Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Election kakā mashitmara da HC na tāmikahai tuitak SC na khammida Doctor Lorho na phungvā papam haira. Meghalayawui Gaming Act Regulation repeal sāhaora jihaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Ikmuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganā ngarumsa. Lok Sabha election wui nomination paper mikasangli makhamashung leihaowa da Doctor Lorho S Pfoze MP masāpailuimara da Manipur High Court na tuitak tāmikahai chi Supreme Court na khammida interim relief mihaira. SC na mikahai stay order wui maram Eastern Mirror li Pfoze na kahāng, MP akhawui sāranla mashun alila chisinser papamra kha Parliament li khanmet mamimara chimana da hānga. SC wui tuitak chi party wui vang kankhana akha ngasāya kajiya, Nagaland lila election rāda lei kaji hāngda HC wui order SC na stay sāmikahai chiwui vang Vareli ningshiya da Doctor Pfoze na hānga. Ithumna phaningungpai, 2019 kum 2nd Outer Manipur ST Parliamentary Constituency wui MP kala 17th Lok Sabha elections li Pfoze wui khayui chi mashitmara da Manipur High Court na tāmida MP ngapham chi BJP wui Holim Shokobao Made alias Benjamin Made li mihaolu jihai kasāna. High Court na kahāng athishurda Lorho na Election Commission wui chizu khamili mashurthuwa kala expenditure wuilila makhamashung leihaowa da hānga. Kha High Court wui tuitak chi Supreme Court na khammihaoda NPF MP Doctor Lorho Pfoze ninghakda leihaira. SC na tāmikahai chili respondent wui eina appeal rākha marun kachāng kathāli hearing leilapai, kala athum karotli vāvā chisāra, kha china sākaza maleila term paira kaji shitsanga da MP Pfoze na hānga. Interim order chi zingkum phangāwui vangna da hāngdalei, kala opposing party na kayākha lungsānda ngararvā sānikhala kaji athishurda vāra maningakha khikha mathāmara kaji hi MP china phongshoka. Meghalaya wui Gaming Law Regulation repeal sāhaora jihaira. Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021 chi yaruiwui kaphaning yangmida, kala state wui casinos li sākaza phaningmida repeal sāhaora da tuitak tākahaina kaji hi Meghalaya Taxation Minister James Sangma na hānga. Gambling legalize sāhaora kajili Meghalaya wui church bing longbingna makhamayā marlāk eina phongshok kahaina. Sangma na kahāng, Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021 chi tourism mathāmei khavai, revenue kala employment li ngashom khavai kasem kasāna. Act chi zatna haiakha Meghalaya li gaming mayāmida sorkarna regulate sāvāwuki kajina. Kala chili tourist bingwui vang mang casinos haimi ngasakra kaji hi machukhai kasāna da hānga. Chithāda sāda casinos shokkhavai firms kathumli Meghalaya sorkarna provisional license la mihaira kasāna. Kha Act china yaruipānli sākaza phaninglaga yaruina makhamayā leihaoda stakeholders binglila maram chi ngasanlaga Act chi makhaleina phāmeishukra da phaningkhui kahaina da Taxation Minister Sangma na hānga. Walk-in interview in Ukhrul. R&T Institute and Aviation Academy is yet again coming back to Ukhrul on 20 of October from 10 a.m. to 3 p.m. at Salom Cafe, Vino Bazaar, Ukhrul. R&T Institute is one of the leading aviation academy in the Northeast, with 100% placement assistance record, and a lot of young candidates from Ukhrul have been placed in different airlines, and few are still undergoing the training. All interested candidates may call or WhatsApp the given number for registration. The institute is open for both male and female candidates. Hurry up, register now. Khamasom Walili eina Tusom CV li Assam Rifles na Shanao Long office semmihaira. Border khawui shanao sanli kakatom sāda Assam Rifles na semkhami kasāna chiya. Office chi ajahon tarik 11 thang Headquarter 10 Sector DIG Brigadier Vaibhav Shinde kala 35 Assam Rifles wui Commandant Colonel Manoj Shinde na tharkat khamihaira. Pao athishurda Tusom CV eina Khamasom Shanao Long members la ramnaobingna kapo athishurda ICAR wui azingli khalei Somsai Battalion na office chi semkhamina. Office mathāda maleimada yarui kakazipli maringkaphā leihaoda Headquarter 10 Sector eina Somsai Battalion li pokhavāna da hānga. AR na office semkhami chi humanitarian aid kala women empowerment li kakatom sāda sākhamina da hānga. Office tharkat kakā kazip chili kha khaniniwui eina ramnao 350 shikha vāzanga, kala Khamasom Walili eina Tusom ramnaobingna Assam Rifles li ningkashi phongshok haira jiya. Ukhrul District wui khararnao san kala sheikashinaobingli khangachon mikhavai assessment camp rungmikida leidalei. Rashtriya Vayoshri Yojana eina ATIP scheme wui azingli aid eina appliances, tricycle, wheelchair, cerebral palsy chair, elbow crutch, khamshui, hearing aid, mikchenra, smart cane, smartphone, mixed kit hikathā hi mikida khaleina. Kala khangachonla akapbing chi samphangran masamphangran yangkhui khavai camp rungmiki kajina. Camp chi Artificial Limb Manufacturing Corporation of India, ALIMCO na makhokmida Ukhrul Block DRDA Training Hall li ajawui tarik 17 ngathor pung 11 li haophokra. Awang Kasom Chingai Block eina Jessami Block wuina ajawui tarik 18 ngathor pung 11 kala Zalenpung LM Block na ajawui tarik 9 ngathor pung 11 li rungmira da Ukhrul District Deputy Commissioner wui office na pao miraiya. Khangachon samphang khavai assessment camp chili zangkhavai khararnao san zingkum 60 eina atungbing china misangran lairikbing chi, passport size ama, Aadhaar card copy, kachāngli lupā 15,000 li makahān income certificate maningakha IGNOAB, MOAB wui old age pension wui copy hibing hina. Person with disability bingna misang phalungki kaji lairikbing chiya. Sheikashi disability kachithei full body ama, passport size, Aadhaar card wui photocopy, kachāng khali 92,500 li makahān income certificate kala disability certificate hibing hi zangra. BC and BNDT Act 1994 wui maramli hāngkachithei program aya Ukhrul li rungmihaira. Kazip chili phonda pharā thatha shanao, anganao kala athumwui ava ngarābingli felicitate sāmihaira. Preconceptual and Prenatal Diagnostic Technique Act 1994 wui maramli theithangmei ngasak khavai angarān angayei chi Ukhrul District Administration na DPO, ICDS, Social Welfare kala Ukhrul CMO eina District Health Society li ngashiklaga makhok khamina. Angarān angayei chi Beti Bachao, Beti Padhao wui azingli khuikāda DRDA Hall li ngaso pama. Beti Bachao, Beti Padhao wui District Nodal Officer SC to DC A Rohini Kumar na kahāng, India wui sex ratio kaja shanao mashing eina mayarnao mashing ngarai kachā khuirāranu. Beti Bachao, Beti Padhao hi 2015 tharao kachāng India wui apam kachidali haophokmi kahaina. Program chi Ministry of Women and Child, Ministry of Family Welfare kala Ministry of Education na haophokmida, naoshinao shanaobingli kakatom kala shanao mayarnao khailaga kasā hi suitāmei khavaina khamataiya kharin ngasālaga mirin pheikar kakhuili shanaola mayarnaola ngarai kachā apong samphangranu kaji kasāna da hāngsanga. Program chi zingkum kashine zatdalei kala mataisang mamanda ajawui Preconceptual and Prenatal Diagnostic Technique Act 1994 chila rākadana da hānga. Act chiwui athishurda nao mapharāranglakha shanao ka mayarnao khala khayangli makhamayāna. Ukhrul wui DC IAS Krishna Kumar na masowa sāda khamatuili shanao kapharā ava ngarāli kakatom chitheilu da kasatsanga. Shimkhur alunglila shanao mayarnao da michang kasā maleikhavai kasatsangda shanao naoshinaobingna athumwui mirinli samphang kapai apong facilities saikora samphangranu kala chiwui vang sorkarnala sāmi kapai sāda leida DC na hāngsanga. Shanaona jiakha nao sāda ngasak kahai kala gender discrimination hi India wui apam kaikhali shokda program chi khuikharā eina suikatā theikhui haira jiya. Chikathā chi Ukhrulliva mashokmana kha patriarchal society sāhaoda shanao sanli sākazi kahap khalei leiya kaji hi hānga. DC na Miss Asia Physique li maikhayā samkaphang Solimla Jajo eina Solen Jajo wui mingla panda shanaona mangā vāda khalei chili sokhangai phongshoka. Administration na shanaobingwui vang activities chungmei khuikāmira kajila DC china hānga. Resource person sāda Dr. Pumsana kahāng, Preconceptual and Prenatal Diagnostic Technique Act 1994 li shanao mayarnao kakapang hi makhamayāna, kala chi sāsāakha ainwui azingli tandi mipai kajina. Kazip chili shanao anganao magada mati kala athumwui avungarāli ot pāngarānmihaira, adolescent shanao tharāli sanitary pads ngarānmiya. District Hospital li pharāsangda pamda khalei anganaobingwui vangla DC na ot vāyaowa. ADM Chunglenmang, SDO Ukhrul Suranjoy Maibam Singh, SDO Jessami Mangminlen Vaiphei, CMO Dr. AS Kapangring, DPO W Shimreipam, kala department ngatateidawui officials bingla kazip chili vāzangda DIO wui shong eina pao mirāya. Naganaobingli Varena ngasokhami phaningkakhui kala Nagalim for Christ wui kakhalat shok ngasakda Vareli ngasoda adazan vāshungkhavai mangā muivāsa da Council of Nagalim Churches na Naga National Prayer Day makhokmida leidalei. Naganaobing ngalei kateiwui eina ningkhān samphangran haira kaji hāngda, ithumna khutlai singlaga ngarar haira, la diplomacy, chān ngazek politics einala ngarar haira, ara seihā kasā eina ngararki kaji atam kaje ngararda khalei hi shitkasangabingwui raina da Council china hāngsanga. Rākhara tarik 16 mathang ichichashiwui church worship service li ngarumda Naga National Prayer Day mayon ngaroksa da Council of Naga Churches na khangahot mishoka. Pastors, priests, chaplains kala catechists bingna seihāli thanrannu kala zimiksho chili yur eina kathānabing, laa khongnai ngaleibing kala okathuiwui vang seihā kasā atam ngasāsa da hāngsanga. Nagaland li rungki kaji Naga National Prayer Day wui inaugural service li rāzangkapainala rāzangmilu da ngahotdalei. Service chi ajawui mathang ngathor pung 11 Agri Expo 4th Mile, Diphupar, Chumukedima District li khuikara. Service chili matailāk eina tharkachika seihā, ridawui thotla aruihonwui thotwui moreiwui eina ning ngarei kakhui seihā, Naga yur kathānabing, ramnao shimkhur saikorawui vangla, Naga philan eina yazebowui vangla seihā sāra da Council of Nagalim Churches wui General Secretary Reverend Seksim Kasarna khangahot mikashokli hānga. Khongsang Station li ungshungki kachi Manipur wui khare passenger train aya zatphok haira. Agartala wui eina Manipur khavung yaruiwui rail gari chi President Droupadi Murmu na flag off sākhamina. Yaruiwui rail service chi rida Agartala wui eina Jiribam zatkasā Jan Shatabdi Express chi extend sāmida ara Manipur wui Khongsang Rail Station lila ungshung haoki kachina. President Droupadi Murmu na North East tour ungda rail gari chi Agartala Rail Station wui eina chihokhamina. President Murmu na Agartala wui eina Assam shong tour vāhaira. Ajawui North East tour khavung hili developmental projects ngatateida unghaophokmi maman haira. Khongsang Railway Station chi Imphal wui eina kilometer 106 tāda gari eina pung 4 shikha zatda. Ithumna phaningungpai ot kaphung rail gari khare sāda Khongsang Railway Station li Rani Gaidinliu Station, Tamenglong District wui eina mayo kachāng unghaira. Ajakum 60 kachāng Rani Gaidinliu Railway Station li ot kaphung rail gari ungzangda India ningkhān samphang kahaiwui thili Manipur wui khare rail service haokaphok ngasāya. Jiribam Agartala Jan Shatabdi Express Khongsang li extend sākhami eina ngasoda President Droupadi Murmu eina Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha na Guwahati Kolkata, Guwahati train Agartala eina tangdawui extension chila tharkat khami haira. Northern Frontier Railway na express train service extend sāmida khalei hina North Eastern States wui connectivity mathāmei ngasakra kaji shitsanga da Murmu na phongshoka. Indian Evangelical Mission na makhok khami Tangkhul Shanao Crusade aya kupsang haira. Crusade chi Christian Women and Today's World kaji hina tuikui sāda zimiksho kathum thangwui vang ngarumkhami kasāna. Crusade chili Faith Ministry wui eina Khuirumla Ningreichon Chris Lungleng kala Indian Evangelical Mission wui Mission Coordinator Khuirumla Achui Shimray anina resource person sāmiya. Indian Evangelical Mission wui crusade hili shanaobingna kachot kachāng struggle samphangda khalei, shanaosanwui influence kala pangshap hina khamataiya tuipong sāda tamngarum haira. Indian Evangelical Mission na makhok khami crusade chi ajawui hina khare maningmana, 2019 kum ngaphei kachāngli khare crusade makhokmi kahaina. Crusade rungkhamiwui khamataiya kharing chi Varewui pao hākashok, shanao akhana shanao akhali moreiwui eina ngatangkhui khavai kala semkhui khavaina chiya. Indian Evangelical Mission, IEM wui Mission Coordinator Achui Shimrayna kahāng. Sāda khalei hi ajana kakhanena. Iwui ningrinva, iwui kakahaova Tangkhul shanao kachungkha manglā ringli chotda khalei, kala okathuiwui lumkhalaowui moreina pemkahai hi, Tangkhul makhaonā kahai hi, iwui ningli malung kharing kachungkha leihaoda, hi ngatangkhui khavai, shanaowui kachot chili shanaona khangkāmira, shanao kongluida khaleili shanaona khamathotmira kaji iwui, thāda iwui wuklungwui malung kharingwui vang eina ina sinā lupā lan kachungkha tinglala, hithāda sālaga shanaobingli mathotkhui phungra kaji hi iwui ningrin lāka. Crusade chili Ukhrulwui shanao san preinaobing zangda mi shāmati shikhana vāngaruma. Tangkhul Welfare Union GWU wui 11 kakashung Freshers Meet cum Music Night achonthang tarik 11 thang North GWU li makhokmihaira. Kazip chili mi shāmati shikhana vāzanga. Freshers bingli ngarok kakhui tuikui, Aneo Phikhining kachiwui maramli Union chiwui President Kuira Ungtam Riphungna matuimiya. Kala zingkum khani lockdown sāda mirin shishihai sālala ngakarthui luishit kachiwui machut sāda kakazip chili rāngarum khami miphu saikorali welcome sākhuiya. Kazip chili Mister Freshers Ringrishang Jachonao kala Miss Fresher Shanjui Ningshanli kapangkhuiya. Tangkhulnaobing miyur kateiwui ngaleili zatlala shimshong khararnaona tamchithei kahai kaphā shongza chi khaluitit khuida mamalaila ringvāsa kaji hi Tangkhul Welfare Union GWU wui Mister eina Miss Freshers china hāngchiphuna. Kazip chiwui Music Night li shimshong eina yaruina ningchānglāk kahai artist Yungyung Kakami, Leander kala Yirmei athumna laa sāmida ringphālāk lumlaolāk eina mayonkhuihaira da pao mirāya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Election kakā mashitmara da HC na tāmi kahai tuitak SC na khammida Doctor Lorho Fozena phungvā papam haira. Meghalayawui Gaming Act Regulation repeal sāhaora jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.